Subhanallah, peteng dendeng semeton. Naro gumi langit. Lain tut kadu irung tebecium-ciumang kance semame dengan pe, ndeq tenang. Ya, usah bakat, usah bakat, sendeq jandeq no. Tetu ape ndeq? Sai tersinggung ngetin angkat tangan. Abdul Muttalib bukan hanya melahirkan Abdullah, termasuk yang dilahirkan oleh Abdul Muttalib adalah Abu Lahab, Abu Ja. Artinya apa? Ndeq selapuq dengan berilmu jadi hamba Allah, lueq dengan berilmu jadi talu ate doang perlu gawe. Ketaon solah ditendeq manusie lamun solah leq pade dengan solah. Karena Nabi pelungguh side tiang solah oleq dengan saq meriq. Dengan saq meriq, lalon jangoq, dengan saq wade lalon towoq. Wah, praktikkan yang bani pidato. Soal takut ke tiang pidato ketimbang gawe ke tiang. Engkah jadi pendusta, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Wah, kegawe tiang beliang, ketang kong kereng dengan saq wade ko. Seteruk laguq jari nen. Doang kebeleq toaq, kebengen-bengen, koyuq kaling kanak. Dapat takut kepada Allah itulah manusia. Walaupun dia bukan tuan guru. Sai-sai takut leq manusie, ndeq takut jok Allah Taala, ndeq manusie, itu binatang. Sai-sai nen manusie saq suruq tegawe salaq berarti set. Paham? Siapapun di antara kita yang tenang jiwanya, itulah Abdullah menurut Allah. Belum tentu kalau menurut manusia, karena manusia menilai lamun demen tepu nilai tekena. Lamun ndeq demen timaq kena doang mekemiq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adada khalqihi wa zinata arsyihi wa ridha nafsihi wa midada kalimatihi wa muntaha ilmihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Tawakkal. Ayah bunda, niniq kakiq, para rahadian, sesepuh pengsiur tokoh, tokoh agame, para alim ulama, para tuan guru, yang pertama yang dewek hormati, yang dewek cintai, yang kita sama-sama muliakan, selaku tuan rumah, selaku pimpinan leq yayasan niki, Kakanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Sahih Hakiki. Muge-muge mauq jodoh malik. Seri laluq. Seri laluq bekedoa. Kakaq Tuan Guru saq lain, ampure, lupaq ke pasengan baruq sebut-sebut baruq, ampure Kakaq Tuan Guru. Adi Tuan Guru Ceredeh, Tuan Guru Haji Ambar, niki leq sebute. Ye taoq gedengan Dinda Al-Mukarram niki. Timaq Ceredeh niki Tuan Guru masih. Maaf. Para tuan guru lainnya, tanpa mengurangi rasa hormat, ampure agung, maring tapaking cokor tumekeng jate, rage dane para tuan guru, tanpa mengurangi rasa hormat, ampure agung. Para ustad, para mubalig, mamiq-mamiq tuan, tokoh masyarakat, cendeking atur, segenap para tamu undangan, seluruh wali santri, santriwan, bini laki wayah anom yang hadir, yang dirahmati Allah, yang dewek cintai. Senenten dewek kaq lebih lanjut napi saq bau katur. Namun yang pertama dan sangat utama, dawek te sami-sami bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala secara pernyataan dan kenyataan, untuk menumbuhkan kesadaran dalam kalbu kita masing-masing. Karena menurut firman Allah di dalam sebuah hadis qudsi, yampuq tetewajibang bersyukur, adit saq sadar bahwa selapuq saq muq tejauq niki milik Allah. Iya, sebenar buat wajibang bersyukur, adit saq sadar yang kita bawa niki bukan milik kita, tapi milik Allah. Laguq unin te doang, tan milik Allah, laguq sombong, tebar. Maaf dah, maaf. Andikan pelungguh side tiang status memiliki, mustahil Allah akan mewajibkan kita bersyukur. Ndeq semen Allah Ta'ala suruq bersyukur lamun ite ngepe. Laguq aing saq nie Allah Ta'ala ngepe, ampun wajibang te bersyukur, lamun bahasa Melayu jaq berterima kasih. Bahasa Arab bersyukur. Tunasan lamun bahasa Lombok, tunasan. Bahasa Melayu berterima kasih. Bahasa Arab, bahasa Lombok tunasan. Lah untuk tuan guru dari ketua nane di kabarak kamu. Ya. Ya, sekadi manik Allah Ta'ala dalam sebuah hadis qudsi, "Iza zakartani syakartani wa iza nasitani kafartani." Apabila ne tetu inget ojok aku dan aku ngepe, baru tetu bersyukur ojok aku, sin Allah Ta'ala. Laguq anu lupa entan aku ngepe yang pe kufur kepada nikmat yang ada pada dirimu, firman Allah. Sangkaq lamun taq sadar dan ndeq ite ngepe, jan ndeq semen sombong ine. Laguq ie mirip maraq ibarat dengan singgaq mobil. Lupaq entan nyinggaq muq gaye muq ngelanggar. Lupaq entan, kaya semenuan juaq pelungguh side tiang niki lupaq entan teminjem pada Allah yang pun kadu gawe pelanggaran apa yang ada pada diri ini. Lupaq te, entan tenyi, hutang tinggal jiwa ningsun, jiwa dan raga ini pinjaman dari Allah. Semoga pelungguh side tiang diakui sebagai hamba Allah yang bersyukur. Bukan hanya sekedar mengaku, tapi yang terpenting kita diaku. Kenapa dan mengapa ada firman-Nya, "Sedikit hambaku yang bersyukur, karena sedikit yang mengenal Allah." Ya, karena sedikit yang mengenal Allah. Itu sebabnya. Karena orang-orang yang benar-benar bersyukur kepada Allah adalah orang yang benar-benar ingat kepada Allah. Orang-orang yang benar-benar ingat kepada Allah adalah orang-orang yang mengenal Allah. Ndeq tao jaq inget ilmu ndeqman kenal, kan? Timaq jari tuan guru, lamun ndeq kenal Neneq, jan ndeq tao inget. Sekedar mengaku mengingat, sekedar menyebut nama. Tapi insya Allah, lamun lah tame leq Darul Hakiki jan selapuq kenal Allah. Mudah waktu sami-sami ucapkan kalimat pujian dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedue, ndawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pelungguh side tiang selapuq niki umat yang diakui oleh Allah, umat yang mendapatkan izin dari Allah untuk mendapatkan syafaat. Allah yang menentukan sebenarnya siapa yang cocok, siapa yang layak mendapat, sesuai dengan firman-Nya di dalam Al-Quran, "Wala yasfau indahu illa biizni." Itu firman Allah. Kalau sabda Nabi ada celah, daif atau sahih. Tapi ini firman Allah. Kenapa Allah yang menentukan? Kenapa Allah yang mengizinkan? Karena Allah zat yang tidak bisa tertipu dengan gelar tuan guru. Karena zat yang tidak bisa tertipu dengan pakaian. Karena zat yang tidak bisa tertipu dengan kepandaian kita pidato. Banyak ayat yang kita hafal, banyak hadis yang kita kuasai, orang bisa terpukau dalam pidato, itu tidak jadi penentu. Karena Allah yang Maha Tahu siapa di antara kita, tentu yang menentukan adalah perbuatan kita, Pas ndak, ada ndak miripnya dengan contoh? Karena contoh itu adalah alat ukur yang pun tepiaqang contoh supaya tidak gampang mengaku diri hebat karena ada contoh sebagai penentu. Karena Nabi itu kenapa disebut contoh? Itu sebagai alat. Ndeq tao yaq mengaku diri hebat. Pade ndeq ndait contoh ampe aku diri hebat. Mangkin aku riq jadi umat Nabi Muhammad laguq ndeq saling kewaq. Terlalu jauh dengan itu orang-orang munafik gitu. Ya. Iya, anjaq bace selawat laguq ndeq saling ke, itu munafik. Karena tidak ada contoh kepribadian Nabi pernah membenci orang, hatta luar Islam pun dia itu kasih sayang. Paham? Ini berbeda guru, ndeq saling kewaq. Berbeda pendapat, ndeq saling demen. Berbeda muq tepilih telaporan. Tiang waktu laporan jok Bawaslu piran lantaran tetuk pidato. Iya. Ya. Kembeq napi tepiaqang contoh? Yang pertama, contoh niki membuat kita lebih rileks untuk menjalankan perintah Allah karena ada contoh yang kita ikut. Iya, kan becat taq gawe pegawean karena ada laguq ite ndeq mele turut iya ampoq tebengen. Tepiaqang isiq Nabi contoh madu ndeq mele. Berembe? Tetu ape ndeq? Ndeq mele. Berarti ndeq umat Nabi. Tao ndeq tao, tedan jawaban lamun orang hakikat, timaq kang ndeq tao. Kak Tuan, laguq lamun ride neneq ajak terima, itu jawaban orang hakikat. Paham? Timaq kang ndeq mele, Kak Tuan, laguq iye suratan kole neneq, si pinate, yak itu jawaban orang hakikat mereke doang. Ndeqman ketone adil semame, ndeqman pemadu. Wah saq madu, ampun ketone adil, melut. Dan contoh itu, maaf, membuat kita tidak gampang mengaku hebat. Contoh itu tidak mudah orang mengaku diri maraq ibarat tukang, mangkin aku diriq ne hebat, laguq tepiaqang gambar, entah nak bangun sebuah bangunan. Ndeqman hebat tukang niki, laguq lamun ndeqman sesuai dengan gambar, dengan sebentuan juaq pelungguh side tiang tidak semudah itu mengaku diri umat Nabi Muhammad, karena ada contoh sebagai barometer. Tetu ape ndeq? Dan yang ketiga, contoh niki membuat kita niki tidak gampang tertipu. Kalau kita pegang contoh. Iya. Melene bercontoh. Bercontoh artinya mempraktikkan dalam hidup ini sesuai dengan itu namanya orang bercontoh. Nah, laguq melen ketaon iye tut bercontoh mangkin nggih. Mudawek te sami-sami ucapkan selawat dan salam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Para tuan guru, para alim ulama, selapuq saq hadir, lamun pada hakikat, nyaq selapuq pelungguh side tiang al-mukarramun. Selapuq maraq ibarat wayang, maraq ibarat saq muni to wong menak, iye saq muni to maq kesiq. Tetu ape ndeq? Iya. Saq muni to muni garim, iye saq muni to inaq tetu ape ndeq? Eto. Iya. Kan ini hakikat, kan? Hakikat. Toq bede aran di panggung. Lamun nah tetimpas jok gerobak, jaq pade doang no aran, wah. Mangkin leq panggung sandiwara dunia toq naran tuan guru, aran ustad, kepala desa. Lamun tah mate jaq pade doang mayit. Usalli hazal. Araq toq ndait kena usalli haza tuan guru? Mari kalau begitu sama kita. Tiraq isiq tuan guru niki adeq saq ndeq sempit aten. Iye mpun tiraq ngaji maraq ibarat bulan madu sebenar bulan Maulid. Maraq ibarat bulan madu ni, manusia nu ni tuk bulan madu atau bulan tuk bulan madu? Hah? Manusia tau melut. Bulan mak, lalo bulan madu makin jok to Bali. Bulan tuk bulan madu atau manusia? Jari manusia tau searan Rabiul Awal. Mai tebuktiang ya mangkin. Lamun ndeqman bau tenang aten, berarti ndeqman lahir Muhammad. Karena lamun nah lahir Muhammad, ya pasti saq peteng berubah jari ten. Contoh mangkin. Mbe hakikat Muhammad juluq. Adeng-adeng juga. Muhammad itu lamun bahasa sifat sidik ni. Sidik. Lamun bahasa Melayu benar, jujur. Nah, araq mangkin sidik? Araqan. Araq benar mangkin? Araqan. Sai-sai koloq benar oleq isnen, oleq diri nen. Mbe aran isnen leq diri nen? Zahir dan sai-sai di antara kita yang benar zahir batin, tenang ya pendeq. Itu, timaq jaq ndeq jari tuan guru. Laguq ndeq niniq tenang diri niki lamun ndeqman benar zahir dan itu pertanda masih gelap. Searan gelap niki bukan malam. Bisa jadi gelap itu di siang hari. Contoh. Contoh. Lamun araq dengan riki mangkin jok Malaysia, kenjelo laguq ndaraq visa, ndaraq paspor, lamun bahasa Jerowaru gelap paran. Bahasa te napi? Maka paran gelap kan kenjelo tu lampaq. Karena melanggar aturan itu namanya gelap. Berarti tidak benar, berarti salah itu namanya zulumat, salah itu namanya zalim. Salah itu namanya Abu Jahal. Andaikan ada tengah malam mangkin berangkat jok Malaysia, laguq lengkap visa dan paspornya, bahasa Jerowaru teparan terang, bahasa te? Kan kebalik lamun secara zahir, saq tengah malam aran terang, saq kenjelo teparan aran, itu dalam bentuk, tapi dalam bentuk batin, yang berangkat kenjelo nuq salaq ndeq niniq tenang atin. Sai-sai hidup pada saat ini di tempat ini tidak tenang batinnya, berarti dia gelap. Yang pertama lahirkan malam Senin, artinya zahir dan batin. Mah zahir batin terkena mah. Tebenar mah. Karena benar itu rahasia Muhammad. Itu Muhammadur Rasulullah, Muhammad pesuruhnya Allah. Nggih. Lamun nah lahir malam Senin, pasti bulan Rabiul. Embe bulan Rabiul Awal leq dirin. Qauli, fi'li, qalbu. Muharram, Safar, Rabiul. Lamun nah zahir batin manusia benar, pasti naq benar saq telu leq dirinen. Qauli, fi'li, tenang ta pendeq irup tu. Yang pun bahasa Lombok Timur, bahasa Selong, bahasa Pancor, bahasa Masbagik, lamun kena benar menah. Kena ne. Ana benar ini berarti siapapun di antara kita kalau benar perbuatan, tenang apa ndak? Tenang itu rahasia Muhammad. Paham? Benar itu rahasia Muhammad. Berarti lamun ndeq benar, ndeq tenang. Tetu apa ndeq? Timaq ende jadi tuan guru, lamun benar pegawean, tenang apa ndeq? Timaq jadi tuan guru ustaz, lamun salaq pegawean, tenang apa ndeq? Berarti yang membuat kita tenang adalah Muhammad. Paham? Kalau sudah lahir malam Senin, pasti bulan Rabiul. Kalau sudah bulan Rabiul Awal, pasti tanggal 12. Mana tanggal 12? Tengaji niki hakikat niki. Hakikat. Tiraq pinter si tuan guru, ndeq tiraq bodoh baraq. Lamun naq seranah bulan Maulid doang tiraq tebodoh. Pitik kita mikir. Paham? Pasti tanggal 12 kalau sudah bulan Rabiul, embe tanggal 12 leq dirin. Baru Isnin zahir dan bulan Rabiul Awal, Muharram, Safar, Rabiul, qauli, fi'li, 12. Dua penenteng sudah sesuai perintah Allah. Dua kentok, empat, wah, ya. Dua luang irung, enam. Beweh, pitu. Dua ime, Siwaq, due nae. 11, kemaluan, 12. Lamun nah kena zahir batin, pasti kena saq telu, qauli, fi'li, qalbi. Lamun nah kena zahir batin, saq telu, pasti yang 12 niki sesuai perintah Allah. Tetu ape ndeq? Laguq lain tut kadu beweh tekadu tegumpet yang put ndeq tenang. Lain tut kadu irung tebecium-ciumang kance semame dengan pe ndeq tenang. Ya, usah bakat, usah bakat, sendeq jandeq no. Tetu ape ndeq? Sai tersinggung ngeteh angkat tangan. Ah, lamun ndaraq tersinggung berarti ndaraq. Lamun ndaraq tersinggung berarti entah nih. Tetu ape ndeq? Tilik-tilik ruemun jaq ndaraq tersinggung. Araq mun tersinggung pasti beaq ruemun. Tetu ape ndeq? Ya. Sai mangkin manusia-manusia yang dapat melahirkan Isnin, yang melahirkan bulan Rabiul Awal, yang melahirkan tanggal 12, siapa orang itu? Itu namanya Abdullah. Itu nama hamba Allah. Berarti tidak bisa kita ngaku dengan sebutan hamba Allah tanpa kita buktikan yang 12 perintah Allah kita gunakan, yang tiga sesuai perintah Allah kita lakukan, yang zahir batin sesuai dengan perintah Allah kita buktikan. Paham? Berarti hamba Allah itu bukan nama, tapi itu adalah perbuat. Paham? Siapapun di antara kita, walaupun tidak jadi tuan guru, walaupun tidak pernah sekolah ke Mekah, sekalipun tidak haji, kalau dia benar yang 12, kalau benar yang tiga, kalau benar yang dua, itulah Abdul. Paham? Paham? Abdul. Syarat kita jadi Abdullah. Adeq tebau jari Abdul Mut. Apa arti Abdul Muttalib? Hamba yang menuntut ilmu, orang yang berpendidikan lah. Iya. Lalo sekolah, lalo ngaji, lalo begu, itu nama Abdul Mut. Paham? Tapi sayang seribu sayang. Sayang seribu. Abdul Muttalib bukan hanya melahirkan Abdullah. Termasuk yang dilahirkan oleh Abdul Muttalib adalah Abu Lahab, Abu Ja. Artinya apa? Ndeq selapuq dengan berilmu jadi hamba Allah, lueq dengan berilmu jadi talu ate doang perlu gawe. Tetu ape ndeq? Orang berilmu jadi provokator. Orang berilmu iraq orang pacah belah karena lahir dari Abdul Mut, lahir dari orang-orang yang berpendidikan. Ndeq mungkin dengan buta huruf iraq dengan jadi provokator. Ndeq mungkin dengan saq ndeq ketaun kene yaq berbekas iraq dengan pecah bel. Pasti orang-orang yang berpendidik, itulah Abu Jahal, Abu Lahab. Abu artinya bapak, Jahal artinya bodoh. Bodoh, dia tahu salah benar, tapi dia tidak mau berbuat benar. Itulah Abu Jahal. Kalau ibu-ibu tidak mau diajak benar, berarti ibu jahal. Paham? Lanjut. Paham? Ya. Sangkaq besemeton Abdullah kance Abu Lahab, Abu Ja, besemeton. Besemeton. Abu Jahal, Abu Lahab kance Abdullah. Besemeton. Dengan jari panjak neneq besemeton kance saq munafik-munafik. Ha. Ngerti ni, nak? Mele ni tenang irup? Benar ucapan, benar perbuatan, benar hati. Itu rahasia Muhammad. Itulah Muhammad yang tidak laki-laki. Itu Muhammad bentuk perintah Allah. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. Muhammad itu bukan bapak laki-laki seperti kamu, melainkan Muhammad itu pesuruhnya Allah. Pesuruh Allah nama Muhammad, yang disuruh bernama Rasul, yang menyuruh nama Allah. Tiga nama tidak pernah berpisah. Muhammadur Rasul. Mbe ie senu nane. Sangkaq lamun tepiaq mbe Rasul, harus kadu ayam kampung, manuk, karena manuk kampung ndeq ngirang ke pangkaran subuh. Ha, araq ke pangkaran subuh ayam kampung? Yang pe girang ke pangkaran subuh, tegetih ayam potong kadune. Ayam potong kadune. Araq kene nggih, araq kene ndeq. Hah? Lamun ayam kampung saq uwah baleq, Saq wah ba, karena ia wah ngungkung ngenu. Ya ampun, ite wah sabalek, ya ampun wajib sembah. Dengan toaq lain ndeq percume entan adeqang wai baluq. Ayam kampung saq ndeq girang kepangkaran so, araq kepangkaran subuh ayam kampung? Paling telat tengungkung ayam kampung jam 4 lebih 10. Ini tetep kita cek ya gitu ya, ayam kampung. Timaq ekong dalem bale, lamun jam 4 lebih 10 menit jaq ngungkung ngenu wah. Ndeq girang kepangkar, laguq terang ayam potong tegedih kadu dia kepangkaran. Lebih-lebih jam 4 sampi ane jam 9 meleng. Bebek malik. Ih. Khusus ame Rasul manuk kampung saq bingkun. Kembeq adeq saq kuni jari manusia zahir dan paham? Waduh. Nu alim dengan lain baraq. Nasi kuning terus manuk kebingku. Ia mpuk naraq ure sebenar tu, nade saq bau diuraikan secara detail. Ia mpuk naraq jaje ure. Ia mpuk naraq pangan bajik kena tu. Pangan dike adeq bau jari kebajik. Waduh, nu alim dengan lain. Renggi tu ragen pelungguh side tiang. Laguq upak-upak internet sampeang harus puteq polos. Adeq manis. Ia mpuk naraq jaje opak-opak becerat siq gule be. Nu alim dengan lain kebaraq kemau. Ngampah ha, mule siq bejigar ibu. Lanjut. Meni ya kak semeton mangkin ndeq tau terubah siq Tuan Dayat, lamun ndeq rubah di, ndeq yaq terubah isiq neneq lamun ndeq rubah di, berarti yaq teseneng, yaq tesusah siq entan teme. Paham apa ndeq? Paham? Jari lamun Lombok Timur, lamun piaq merasul, merasul aran ya. Mera, sai ngepeme, rasul. Sai ja rasul, sai ngepenem. Kan pelungguh side tiang saq kelor eme. Iya no hara rasul, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Wah ntaq araq rasul nu leq diring kamu selapuq. Nuh. Neneq kene menu. Laqad ja'akum rasulun min am. Nah, rasul niki telu entan kanggo ceritaang mangkin. Awal, akhir, dan zahir. Lamun batin ndeq bau julu. Awal Muhammad nurani. Akhir Muhammad ruhani. Zahir Muhammad insani. Kan pelungguh side tiang. Paham? Waduh, ya pun ndeq kanggo ndeq saling kewaq. Ya pun ndeq kanggo saling benci. Kita ini berasal dari nur yang sama, dicipta oleh yang sama, berasal dari yang sama, kita hidup oleh yang, ya pun temele sama-sama madu. Mun ndeq mele, mun ndeq mele jaq doa, eh. At lanjut. Awal Muhammad nurani. Akhir Muhammad ruhani. Zahir Muhammad, ia mpuk dalam zahir ini tidak bisa bohong. Ia mpuk naraq sifat Nabi Muhammad oleh, embe sifat Nabi Muhammad leq zahir. Leq lampak ime, ia mpuk naran sidik, tao lekaq sidik jari. Yang dusta itu nafsu. Nafsu, ya ajaq ndeq nelaq, maaf. Lamun Nabi Muhammad beduen masih lidah laguq ndeq wah dusta. Berarti yang dusta itu nafsu, supaya ndak salah ucap. Paham? Hati ndak bisa dusta nurani. Ma kazabal fuadu ma ra'ah. Ndeq tao lekaq endah ati angen. Tao lekaq. Yang pun tao ajaq dengan lain di mulut, lain di hati. Ruh rasa ndak bisa, bo? Ndak bisa. Lu telu ndeq naraq tu ajaq leq diri itu karena apa? Itu rahasia Muhammad. Paham? Waduh. Sehingga dalam bentuk pelungguh side tiang niki berbentuk kalimat Muhammad. Yang pokoknya khalaqal insana fi ahsani taqwim. Aduh, saya ciptakan manusia dengan bentuk yang, karena bentuk kalimat Muhammad. Paham? Nah, sangkaq adeq saq pade bentuk dait sipat di perbuatan. Soal lamun ndeq pade bentuk dait sipat di perbuatan, itu sampah manusia. Summa radadnahu asfala safilin. Paham? Aduh. Engkah saq solah ruen te doang, laguq pegawean teleng, teraos siq batur, mbe uni raos te. Ada Tuan Dayat, lito pidato jok ketik, meleq seninen dengan. Aneh. Berarti ndeq sesuai uni pidato, ndeq sesuai ruen te dait entan. Berarti entan menentukan, ndeq merek. Entan yang menentukan, ndeq pidato. Entan yang menentukan bukan gelar, tapi paham? Berembe-rembe cakep pidato, lamun ndeq kena entan, bekemiq batur baraq. Tetu ape ndeq? Iya. Entan temele kena. Entan temele ken. Munah kena entan, tetenang ape ndeq? Waduh, itu namanya tenang. Hati tenang, ucapan tenang, rasa tenang. Ie mpun kena nurin ala nur, cahaya di atas cahaya. Nah, ie te ibaratan pohon zaitun yang tumbuh. La syarqiyatin wala gharbiyatin, tidak di timur, tidak di, mbe taoqn tumbuh? Di hati. Nu. Nggih. Ndeq tumbuh leq timur, ndeq tumbuh leq barat. Di hat. Waduh, ketoaq taek keq tediq temang ketaun kene. Ndeq tuah girang aji di, siq taji entan dengan doh. Embe buktin manusie tenang? Embe buktin manusie, meni buktin ane. Embe uleq teketaun senter tetenang? Tengah malem taoq tebersih. Ketaun oke tenang senter lamun kendelun taoq nyenter. Berarti taoq tebuktiang tenang atin manusie demen engke dengan saq meriq. Nah, niki mangkin, ye taoq sukah niki. Demen ke dengan saq tebesenter leq tengah, mungkin jelo taoq nyenter ketaun te tenang senter. Ndeqman ketaun solah ditendeq manusie lamun solah leq pade dengan solah. Karena Nabi pelungguh side tiang solah oleq dengan saq meriq. Dengan saq meriq lalon jangoq, dengan saq wade lalon towoq, dengan saq hine lalon penggem kepeng em. Ite wah menuntan te. Palsu kita jadi umat Nabi Muhammad. Yo, enteng doang. Yang pun tecerita adeq saya tentang. Ndeq bedoe. Gawe bentan. Payo ni kena mudah-mudahan palsu itu dalam ilmu hakikat. Dalam ilmu hakikat palsu itu mudah-mudahan dalam ilmu hakikat. Lamun syariat janda. Karena setiap kalimat disebut dua kali berakhirkan an itu mudah-mudahan, HP-HP-an, montor-montoran, senine-seninean. Mudah-mudahan, semoga Allah itu kalau bahasa hakikat. Tapi tidak salah kalau, tidak salah, saya ulangi lagi. Tidak salah kalau syariat, tapi salah kalau, paham? Montor-montoran. Tuan guru-tuan guruan. Senine-seninean. Itu. Setiap kalimat yang diulang dua kali berujungkan an itu palsu. Sangkaq lamun orang ahli hakikat, ndeq mele kene mudah-mudahan. Semoga Allah. Laguq ndeq wade dengan syariat kan menu, karena ie makom dengan ndak salah. Cuma menambahkan, melengkapi, bukan menyalah. Paham? Adeq saq ndeq jari fitnah. Lanjut. Mele ape ndeq? Amalan. Inget, tiang ulang malik, ah, tiang ulang. Embe taoq buktin manusie tenang senter? Tengah, lamun kenjelo taoq nyenter, baun penggitan tenang. Berarti taoq naq bukti ne mangkin tenang aten pelungguh side tiang pelinggih lalo pidangan semame ni. Berat. Oke, oke, sudah. Ndeq jaq menu menintan karing mangkin. Lamun ndeq bau jaq oke sudah. Menintan dengan saq ndeq kewaq toleq tetanggante, tebeng belanje. Dengan saq ndeq kewaq toleq tetanggante, tanjaq ber. Oke? Oke. Ndeq wah saq madu jaq baruq aneh batal lah, ngecoret wah. Coret wah. Coret wah, ha? Laguq dengan saq ndeq demen teaq telalu ja. Lamun tekhawatir pengebeng teaq teteteh karena ndeq demen te, ndeq baraqang uleq pelinggih, sempaitan jalan dengan jauq. Soal Nabi saat entowoq dengan saq benci laeq, ndeq baraqang diriq entan pribadi beliau. Oleh julun beliau tu entu ade, ndeq percaya sara Muhammad, ndeq sadu sara Muhammad itu pendusta, unin dengan saq meriq Nabi Muhammad. Laguq towoq engke si Nabi ndeq baraqang diriq entan naq, itu con. Sangkaq tiang masih wah praktikkan yang bani pidato. Soal takut ke tiang pidato, ketimbang gawe ke tiang. Engkah jadi pendusta, kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Wah kegawe tiang beliang, ke tangkong kereng dengan saq wade ko. Seteruk laguq jari nen. Nggih, padahal nu sehat dengan niki laguq ndeq tao balik kangen menjage. Mangkan seteruk jari nen. Berembe jage muq dengan saq meriq jangoq. Dengan saq meriq ie beliang tangkong kereng baru. Ie entan nggih. Alu ah, coret ke baruq saq madu ni jaq coret eh. Kecemo. Lanjut. Waduh. Jari mangkin maaf nggih. Saq aran benar nu ie rahasia Muhammad. Benar nu rahasia sidik. Benar itu rahasia jujur. Ndeq tiniq tenang lamun tegirang lekakan. Tetu ape ndeq? Itu rahasia Muhammad. Paham? Waduh. Muhammad bukan laki-laki, tapi Muhammad perintah Allah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Yang pun tafsir Al-Quran niki ada zahir, ada bah. Ma min ayatin min ayatil Quran illa walaha zahran illa wa batnan. Quran niki tanpa terkecuali dalam ayatnya bahwa pasti punya makna zahir, punya makna batin. Lamun temakna isiq batin sabari laqad ja'akum rasulun min anfusikum, telah ada rasul pada diri kamu selapuq, kamu selapuq ini adalah ras. Apa itu rasul? Utusan Allah, jari untuk jalani perintah Allah. Paham? Ite teutus siq Neneq jari gaweq pesuruq Allah. Orang yang gaweq pesuruq Allah, ie Abdullah, ie Rasulullah, ie ampun kene me rasul. Sai ngepe me? Rasul. Sai jari rasul, sai ngepe nam? Sai kelor me i? Paham? Laguq laeq jaq anuq maliq, laeq jaq. Anuq ma? Sangkaq dengan laeq lamun bebewet, boteh mulut ni. Nane jaq aran boteh mulut, mulut siq nyampahang. Sebab lamun maliq entane gaweq, saq jari periape dengan wah tutuq, dengan saq ndeq haid. Ie periape. Ni masih bajang wah taq meriap, masih memes wah taq meri. Dengan wah tutuq, ie jari periap meras, bekereng puteq, betelukung puteq, dalam keadaan uduq, tun mulai teperiap, baru terbit pajar. Paham? Ni jaq itam. Pokok saq milu-milu. Wah. Padahal Allah Ta'ala berpesan, "La taqfu ma laisa laka bil ilmu." Dendeq gaweq beketuan ke luq beguru ke doang julu. Nendeq bare gaweq-gaweq tanpa il. Paham? Ane mun kanak-kanak kene jaq dekan jadi mang taun kene julu lemaq beleq toaq, lemaq boyaq. Ini side sepade saq beleq toaq ni. Paham? Side doang kebeleq toaq, kebengen-bengen, kayuq kaling kanak. Lanjut. Ya. Jari semeton Pangeran selapuq saq hadir yang dirahmati Allah. Berembe entan temakin ade saq bau jari bulan. Jari bu, timaq sebut kene mate bulan laguq ngempus. Ien mate, ien ngempus. Sangkaq lamun dengan wah dait rahasia niki maraq bulan, timaq kena mati anang mati apa telang to kubur. Nu dengan wah dait hakikat bulan rahasia. Paham? Laguq ite jaq ndeq mandai, tiang pun timaq geger mati. Dengan lamun wah dait geger mati. Tiang uiq bulan Agustus, tanggal 15 Agustus, wah kelalo jok Kalimantan, wah ketundang jok Kalimantan. Araq empat malem ketu mangkaq geger lu uleq. Araq gegerku, mangkaq ate jaq merantau ne mangkaq ndeq geger mati, ndeq geger uleq, kembeq. Kembeq ampe ndeq geger uleq. Ndeq emang ketaun linaq uleq. Tanggal 15 Agustus ko lalo jok Kalimantan uiq sawe wah. Tanggal 19 toq kuliq jelo Selasa. Transit pesawat jelo Selasa leq Juanda Surabaya. Ngoneq-ngoneq sementelah tu melet meneq. Baca-baca WC, ndeq tao sekena tualet nu jaq WC. Ndeq tao. Muq kelalo meneq, muq kedait tas pinggang tu dalem WC niki. Bukaq-bukaq ke araq jaga 15 20 juta kepeng isi nu. Eh, lega kesusahan dengan nu bareh lupaq tas nu ning ketia. Ndeq mele bait tie selembar. Wah, telu ngaji, ndeq tuah lalu keluju kelapa sawit tuah. Kan iyo ni kengaji dengan tu, ni inget ke bait tu Kalimantan, leq Kabupaten Sukamara rang. Leq Kalimantan Tengah. Ya tu tang ngaji. Meji uni kengaji tun, sai-sai di antara kita yang dapat takut kepada Allah itulah manusia. Walaupun dia bukan tuan guru. Sai-sai ndeqman takut leq manusia, apa nan, sai-sai takut leq manusia ndeq takut jok Allah Taala, ndeq manusia, itu binatang. Paham? Sai-sai enti baca becipuq. Lamun takut jok manusia, jaq ndeq teman jari manusia, adeq takut jok Allah ta, timaq jaq ndeq araq manusia serioq te, ndeq temele gaweq, mangkin saq tebalaq siq neneq kena takut tojok ne, ie tande jari manusia. Lamun manusia muq tetakut, ndeq man jari manusia, masih jari bareh ndeq mendeq manusia jaq gaweq te saq ndeq gaweq. Tetu apa ndeq? Contoh. Araq contoh. Misal mangkin Tuan Guru Saheh araq kebonan. Araq gedang, araq macem tun talet. Ujat girang ditu bau, godek girang ditu ba. Laguq lamun araq manusia tunggu itu mbanin godek dateng. Ndeq mbani karena godek takut jok manusia. Laguq lamun manusia jati mandar dengan tunggu ndeq mele bau karena takut jok Allah ta. Laguq lamun ne bau jaq mangkin gedang Tuan Guru ndeq mendaraq epe jaq pade ne digodek. Tetu apa ndeq? Waduh, iye inget ke tiang. Mukaq bait te kepeng ni selembar nah ni jaq godek Tuan Daya tu ni. Ndeq mele bait te payu. Muq serah ya jok petugas sap ambil panggil petugas araq telu. Ndeq sekeq dut serah bar sebuq engke bareh. Telu petugas mungkeleng kepala. Ndeq mele bedait kance epe ne bareh paran te mele balas jasa. Mele paran te mele araq imbal, ndeq mele. Dengan susah neger mbai bade kegopoh nangen ke tiang. Muq araq doang jari setan. Mangke ndeq bait te tebeng siq neneq nu setan uning kene. Iye araq setan uning ke tiang. Kena ke aku tiaq timaq bekecopong kena ke ni setan uning. Nu bekecopong sekena menunuq dengan. Sai-sai dan manusia saq suruq tegaweq salaq berarti set. Paham? Lanjut. Ya. Keruanan nggih. Lamun takut jok Allah Taala, ie aran manusia. Lamun takut jok manusia, ie aran binat. Ulaika kal an'am bal hum adallu. Manusia itu binatang, bahkan lebih hina daripada binat ite nu. Ya ampun, lamun ngorban dengan pileq saq berumur, ya. Lah sing ite-ite saq berumur lueq akan, tendaraq kanak lueq akan. Ni suah congang-congang ni lueq akan, ya ampun saq ngempuk tepileq. Paham? Itu yang dimaksud. Ni bembeq doang tegetih gorok, bembeq leq diri ne jaq ndeq gorok. Sampi doang ngebih meq kelor meq gorok, sampi soleq diri ne jaq ndeq sembelih. Sembelih. Sifat binatang saq leq diri ente. Ade jari manusia. Kenapa? Ulaika kal an'am bal hum adallu. Manusia ni lueq jari binatang, bahkan lebih hina daripada sembelih. Apa kadu sembelih? Iman, Islam, tauhid. Itu pakai sembelihnya. Paham? Sembelih itu. Itu pedangnya. Itu takwa sudah. Takut kepada Allah. Paham? Sangkaq menintan mangkin. Engkah ke kena ndeq mele madu. Meni unin. Teduk ke julu agak. Ndeq madu tu unin tu dengan. Ndeq mantu. Ndeq mantu tu teduk ke julu. Meninta lamun jari hamba Allah. Timaq mele ndeq mele, lamun nah rida Neneq ndeq tau mengelak. Ndeq tau mengelak, lamun nah rida Allah Taala. Tiang be pengemelek ke petelu ipar ndeq mambe mauq ni. Berarti ndeq marida Neneq kan? Laguq bedoe ke mudah nuning kedoang daraq be mamele. Maka-maka daraq mele suruq ndeq seang sekeq. Panjak kuning ko. Araq mele laguq tegetih suruq teseange sekeq. Panjak, belum tentu ne solehang kamu sinie ningko dia. Iya, ndeq mele. Meni kenang kinaq. Lamun beraye-rayean selakian ndeq meriq berayen kenang ko. Iye beliange sabun. Ndeq semen jari temeleq semame ne. Coba beampuq. Tetu apa ndeq? Beliange sabun, beliange sikat, beliange tangkong, mai kelito rubaqang semame, ndeq semen terus. Nggih? Dulu deh. Weh, adeq temampu tenang oleq peteng. Teori ni baraq mo. Tiang doang teori tu praktik menjadi masyarakat. Praktiknya di tetangga, praktiknya di rumah tangga. Maaf, ini praktiknya. Lamun mangkin jaq 100% kita ini sedang berteori, termasuk Haji Dayat sedang berteori. Praktiknya di masyarakat, praktiknya di tetangga, praktiknya di keluarga. Paham? Nang, mangkin jaq nyangken berteori. Lamun ndeq suai pidato Tuan Dayat dari tentang lebih hina daripada penyembah berhala. Paham? Mari kita ambil hikmah bahwa begitu lahir Nabi Muhammad, api padam. Begitu lahir Nabi Muhammad, berhala mati. Begitu lahir Nabi Muhammad, setan mbe kenen. Aduh, mbe kenen. Nah, saq aran berhala niki senang disanjung. Saq aran berhala itu senang dipuji. Hilang dalam hati niki. Saya bukan mencari sanjungan pujian ke sini, tapi kita saling mengingatkan. Bukan maksud menggurui pelungguh sami, tapi saling mengingat. Agak ndeq kelitung ajahan jauh kete. Mengingatkan paden tite semeton. Pade. Tetu apa ndeq? Tiang salaq pegawean ndeq tenang masih. Pelinggih salaq pegawean ndeq tenang masih. Tetu? Salah itu namanya zalim, tidak tenang itu nama zulumat. Tidak menerima Muhammad itu namanya Abu Jahal. Matin leq ate saq mele taju, mele tesanjung. Itu namanya mati beraha. Mbe kena mati setan, setan selalu menilai diri kita lebih benar daripada orang lain. Kena anu tiang si ustaz tu berarti setan Tuan Dayat. Iya. Iya. Solahan Tuan Dayat isi amaq kagak, berarti setan Tuan Da, belum tentu tiang solahan di wayah sandeq ji Tuan Guru. Tetu apa ndeq? Belum tentu dalam penilaian Allah. Karena kekasih Allah itu jiwa Muhammad. Kekasih Allah itu adalah Muhammad. Ambil bukti. Allah Ta'ala memanggil nama jiwa tenang. Itu nama jiwa Muhammad. Tidak memanggil atas nama Tuan Guru. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hai jiwa yang tenang. Jiwa Muhammad. Itu. Ndeq kena hai Tuan Guru. Hai jiwa yang laguq mun temele taju me taloq tenang, ndeq mene taju. Ndeq taju. Tenang sudah hati ini, tajum ndeq tajum. Itu jiwa Muhammad. Irji'i ila rabbiki. Kesinilah kekasihku, firman Allah. Radiyatan mardiyah. Itulah manusia yang diridai oleh Allah. Untuk apa? Fadkhuli fi ibadi. Itu namanya Abdullah. Itu nama Abdul. Siapapun di antara kita yang tenang jiwanya, itulah Abdullah menurut Allah. Belum tentu kalau menurut manusia, karena manusia menilai lamun demen tepun nilai tekena. Lamun ndeq demen timaq kena doang mekemiq. Jangan cari penilaian manusia, tapi carilah penilaian Allah. Kun indallah khairan nas. Jadilah manusia yang terbaik dalam penilaian Allah. Itu kata Sayyidina Ali. Paham? Waduh. Ya. Setan ma, berhala ma, api mati. Mbe aran api? Talu ate. Aran api. Iyyakum hasada fa innal hasada ya'kulu nar hutaba wal usba. Pejauq esaran talu ate, ya api no. Ya api saq kaken amal ibadah, maraq entan api kaken kayu gero pupaq ger. Sai-sai di antara kita girang talu ate ndaraq kena dengan ibadah. Karena itu api yang memakan segala amal ibadah. Paham? Ndeq girang talu ate. Dengan beli montor side ngereng. Dengan madu side bucung. Tetu apa ndeq? No, tetu ni. Kesemen kena tetu. Lemaq jangkah ke menunta ni. Api tu talu ate. Adeq lamun dengan bahagia temilu bahagi, dengan seneng temilu sen, saran dengan talu ate sakit angen ente leq dengan bahagia, saran dengan talu ate bahagia ente leq dengan susah. Ie aran talu ate. Araq netenen. Ndeq ketaon. Araq doang, ite be uni. Iya. Lanjut. Ite, berarti alam yang dimaksud berubah alam yang gelap, alam terang, alam saq araq oleh dirin manusia, alamur ruh, alamul misal, alamul ajsam, alamul in, ie aran alamin, jamak daripada kata alam. Nek lengkap tang kebaraq, mun mele-mele, kede mele doang dae. Ane. Yang pokokne alamin, alamur roh, alamul misal, alamul ajsam, alamul insan. Nah, Nabi pelungguh side tiang diutus untuk perbaiki akhlak, tidak untuk memperbaiki matahari, tidak untuk memperbaiki langit, tidak untuk memperbaiki bintang, tapi untuk memperbaiki, berarti akhlak yang dimaksud adalah jujur. Paham? Berembe-rembe noq kalim tane gawe eri, ndih. Timaq kene tabe, uni tenyongkok, bu tegirang, lekaq, alus-alus tinjaran, uni tekene. Tetu apa ndeq? Nah, berarti akhlak yang dimaksud adalah jujur. Paham? Jujur angkaq. Sangkaq tiang mangke muq berayan jujur ke doang. Laguq ndeq ketebeng timaq jujur, berong nuning ko. Lanjut. Yau. Iya. Iya. Paham? Yang dimaksud akhlak yang mulia itu timaq jari tuan guru lamun telekakan jadi tenang irup. Tetu apa ndeq? Karena apa? Perasa-rasa kendaitan, jangan-jangan diketahui. Karena segala bentuk maksiat itu adalah bisa dilakukan kalau orang itu bisa berbohong. Segala bentuk maksiat kita tidak bisa akan perbuat kalau sudah tidak bisa bohong. Paham? Waduh, paham? Sebenarnya pun tahu korupsi dengan anu bohong. Ie aran gelap, nu penggelapan uang. Ampun tahu berselingkuh dengan taun bo, itu nama hubungan gel. Araq teh. Ane lueq uni pertak ke mebare. Araq uni dengan ndeq kene lueq, lueq lapuq teni. Neneq kaji sekuasa Allah Taala muq lueq uni. Araq be uni tadi nak sekeq uah. Uni lapuq tejari bakat lueq uni. Sokon saq muni doang. Angkaq timaqan mangkin, Bunda, lueq dengan gelap. Ustaz lueq tebau nggih. Karena mbe toq gelap hati ndak tenang. Ada tuan guru ditangkap berarti tidak terang, berarti dia gel. Berarti gelap dan terang itu hati karena perbuat. Angkaq lamun perbuatan te Muhammad artinya benar, artinya sidik, artinya jujur, tenang te pendeq. Itu namanya sudah lahir, sudah maulid itu sifat Nabi Muhammad pada alam jiwa. Alam jiwa, alam ruh, alam rasa, alam misal, alam ajsam, alam insan. Paham? Aduh. Ini bunda saya, sangat tergantung ite mangkin ndeq bergantung tuan guru. Bergantung ki melene tenang irup benar. Melene ndeq tenang lekak. Peteng no jarin. Tetu ape ndeq? Ndeq tini tenang irup lamun tegirang lekak. Tetu ape ndeq? No tetu. Iya. Arti benar itu rahasia Muhammad. Sai girang jok Selong Pancor tin. Lamun base Selong Pancor, lamun kene benar menah kan? Ana benar ini dengan Selong Pancor ya. Berarti lamun kene benar berarti men siapapun di antara kita kalau benar pasti tenang. Orang bahagia belum tentu benar karena dia lolos dari kesalahan. Tapi kalau orang benar pasti tenang. Paham? Sehingga jiwa-jiwa yang tenang itu yang dipanggil Allah, itu kekasih Allah. Jiwa-jiwa yang tenang itu sebenarnya mendapatkan syafaat dari sekarang. Makanya tadi Tuan Guru base mendapatkan syafaat dari dunia wal. Kamu hakikat joleq makin mun ndeq mauq syafaat oleq mangkin, ndeq mauq syafaat eraq. Mun ndeq mauq surga mangkin, ndeq mauq surga eraq mangkin oleq temauq. Lamun secara hake, laguq andene rengah Tuan Guru kene mudah-mudahan mendapat syafaat di yaumil kiamah itu sare, bukan salah, tidak salah. Itu sesuai dengan makom, sesuai dengan tingkat. Jangan kita ngaji menyalahkan orang, tapi mari kita mengaji untuk mencari kesalahan diri sendiri. Paham? Lanjut? Ya. Lanjut, lanjut diri. Paham? Masya Allah. Menintanane. Ndeq-ndeq tengaji siq boyaq salaq dengan, laguq tengaji siq boyaq salaq diri sendiri. Lasing lamun dekayun, inaq darah hisab oleq dunia sampai akhirat, at bacaq diriq ta. Iya manik Allah ta, "Iqra kitabaka kafa bi nafsikal yauma alaika hasiba." Bacaq diriq. Bacaq entan diriq, ndeq bacaq entan dengan darah hisab. Ini demene mati tedoeang siq Tuan Guru. Semoga bighairi hisab. Idi. Berembe entan bighairi hisab, siq raosang dengan doang. Ai solah jaq doen Tuan Guru niki. Laguq ndeq mandi doen Tuan Guru lamun ndeq bacaq diriq oleq dunia. Maaf. Pade di mangkin, maaf ya. Ndeq-ndeq wah bedoe naq Tuan kene, "Ya Allah, berikan tenang pada hatiku." Ndeq-ndeq wah. Pokok kenaq doang pegawe tenang atene. Tetu ape ndeq? Ni berembe tande tenang ate, ni tak getih ndeq saling kewaq. Tetu ape ndeq? Nu tetu kanjang. Ya, lamun ini syariat ya iya, tapi jangan berdoa minta tenang hatimu kalau bahasa hakikat, tapi tolong berbuat benar pasti tenang hatimu. Tetu ape ndeq? Iya, itu. Ya Allah, berikanlah tenang pada hatiku, laguq ne ugung dengan. Ndeq tao. Ya Allah, berikan tenang hatiku, laguq buser ya dateng. Berembe? Berarti hati niki tenang bukan karena balon 1000 watt. Hati ini tenang bukan karena jam 12 siang waktu cerah, tapi ini tenang karena perbuatan yang, karena itu, karena Muhammad. Paham? Waduh, rasa jadinya sudah. Lam yazuq, lam ya'rif, lamun ndeq rasa aja ndeq mang ketahuan Muhammad. Bagaimana rasa Muhammad? Tenang jiwa. Bagaimana rasa Muhammad? Bahagia dengan kebenar. Paham? Waduh. Ini pada saya. Mah, makin benar tante lawan semame tengaraos nggih, ndeq-ndeq girang nyerinteng nyeranteng. Kakanda sayang, ngono. Hah? Ya, keleleq di butia. Mulai bareh, mulai bareh, kan wah tengaji. Ya, unin suruq ke siq Tuan Dayat, base ne. Ayo, kakanda sayang, silahkan apa maumu, cak kakanda. Berembe? Hah? Mele ape ndeq? Hah? Mele? Ah, wah praktik ki bareh. Dan engkah sa mele laguq ndeq, berembe? Timaq baleq-baleq semame senyum. Kenape? Ya tetenang oleh peteng. Cuma, ya Allah, berikanlah saya tabah menerima keadaan ini, ya Allah. Itu tenang, tak suka. Ya Allah, jadikanlah hatiku menerima apa yang diberikan oleh Engkau, ya Allah. Itu doanya. Bahasa Sasak, baik bahasa apa-apa, bahasa neneq doang, bahasa jangkrik, bahasa neneq. I love you masih bahasa neneq. Halo masih bahasa neneq, masih. Itu apa, ndeq? Ya, pokoknya bahasa Arab, bahasa A itu Allah, Rabb itu Rabbi. Selapuq bahasa itu bahasa neneq doang. Yang pokoknya bahasa Arab, A itu Allah, Rabb itu Rabbi. Bahasa Turis, bahasa neneq masih. Ya, uni leq Takepan, sopoq bahasa lain suara, uni leq Takepan. Nah, niki, oleh karena niki semeton, ane naq solah suara kejaq kenembang laguq suara ke niki. Ndeq kaq nembang. Hah? Mele tembangan? Ngindam juluq menu. Nah, jari mangkin lamun pelungguh side tiang ingin mendengar teguran Muhammad, coba dengar teguran nurani dan roh. Karena dialah kita dapat membedakan salah benar, hati dan roh maksudnya. Karena dialah kita dapat membedakan salah dan, taon taq bidang salaq kenaq lamun ndaraq nurani dan rohani? Itulah karena dia Muhammad. Paham? Kita dapat membedakan salah dan benar, kita dapat menjalankan yang benar, itu orang mendapatkan syafaat dari Nur Muhammad. Paham? Waduh, sayang. Nah, mangkin sampai jok kete doang siq Nur Muhammad. Isiq Muhammad nurani dan yang pun naraq sabda side Nabi, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku itu bapak segala roh. Berarti roh semuanya ini adalah Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Paham? Yang pun dikanggo saling, maaf, maaf nggih. Walaupun berbeda agama, ndak boleh. Apalagi sekedar berbeda organisasi. Ya. Karena tolak ukur manusia adalah laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Contoh yang terbaik itu Muhammad adalah benar. Walaupun Pak Kadus kalau benar ikuti. Walaupun RT kalau benar ikut, walaupun tuan guru kalau salah jangan ikuti. Itu namanya orang bercontoh kepada Muhammad. Paham? Aduh, itu bahasa hakikat. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun. Apa itu Rasulullah? Apa utusan Allah? Apa pesuruh Allah? Benar, sidik. Walaupun seekor anjing pun kalau benar ikuti dia. Itu adalah bercontoh pada Muhammad. Ndeq tao lekaq anjing pelacak. Tao lekaq? Ceketan tuan guru lekaq. Iya, saya kena ri, kok ndeq kena dengan. Tiang wah kelekaq sekediq uiq kena ko. Ketaon kita kelekaq. Laguq walaupun sekediq entan kelekaq ndeq tenang kena ko. Ndeq keten? Sekediq entan kelekaq laguq ndeq keten? Ya mun ndi perlu gaweq misal lekaq. Araq-aran cewek. Muq tuan guru ni ketulis aran. Laguq ndeq ketenang kadang kah gaweq eh. Ha. Ustadz Ahmad tu ni ketulis aran cewek nu. Laguq lamun kenyeke mandiq ndeq ketenang, perasa-rasa kayak ngebel ustadz tenu baris sedina. Tiang kena ri kebarus kena tuan guru lekaken nu tiang kena ri ko. Ndeq kena deng. Lo timanjaq Ustadz Ahmad tu ni sekedar cewek lekaq doh aran masih. Tetu apa ndeq? Pokokne kah lekaq ku. Nah, jangkah. Membeni ni ipare. Kena kejendin tao lekaq dengan ji tuan guru gak tuan. Ndeq kelekaq kali laguq ade sandi ome ku ning ko. Iya, di genek si ipare kebaraq mah. Kenang ke dengan demen jari tuan guru ndeq tao lah. Ndeq kelekaq, kari laguq ade sandi ome kuning ko. Coba ndeq ome ke ndeq kaq lekaq kuning ko. Aneh-aneh kedung kesak kedaitan aneh. Dia wah aneh. Mun ome terus cewek enu terus. Mu tutuq-tutuq ni nomeh cewek enu si ipare. Mun suruq keseange terus, si cewek enu nane temerariq katuan laguq seange tie uning kene ke. Ndeq gemes uning, blokir nomer terus. Blokir nomer terus. Ndeq ie ade lalo uning ke tie. Hah? Angken ndeq gawe nane jujur-jujur kentan, mai sai samele dare mai. Balu ndeq kanggo tiang mun nganak ndeq, ndeq, ndeq. Buat apa tak berai kejebol bede anakku senine be poro sama nganak. Apa? Lamun balu sadeq nganak ya mele sutire julu. Langsung mengka mele-mele balu bede anak ya senine be nganak si aku. Kembelo mele-mele. Ndeq kanggo ya aku balu-balu bede anak ndeq. Apa kaling senine dengan? Dengan buta saq mele senine dengan anu. Nih, araq nete balu sedih nganak. Lamun lah bede anak doang jadi laku leq tiang, wah. Wah, kadaluarsa, wah. Berarti kalau kita mengambil tafsir hakikat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," sesungguhnya pada diri Rasulullah, pada diri orang pesuruh Allah, orang yang taat pada Allah, itulah contoh yang kita ikuti. Walaupun itu kadus, walaupun amaq kangkung, walaupun RT, kalau benar kita ikuti, karena jadi tolak ukur yang kita ikuti adalah kebenar. Itu nama bercontoh pada Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.